Хәылбзиақәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара». Ишәҳардыруеит иахьатәи ҳдырраҭара злашьақәгылоу атемақәа ааркьаҿны. Аԥсны ахьыԥшымра 15 шықәса ахыҵра инамаданы Аҟәа иаартит жәларбжьаратәи афорум. Абри атема ала асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр астолгьежь мҩаԥнагеит. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра инамаданы Аҟәа иаартит жәларбжьаратәи афорум. Уи еиҿыркааит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети акоммуникациа аҿиаразы жәларбжьаратәи аинститути. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны аиԥыларақәа мҩаԥысит, урҭ ирылахәын ҳкорреспондентцәа. Аԥсны ахьыԥшымра назханаҵы аамышьҭахь араҟа аҿиара апроцесс шымҩаԥысуаз, иазхаҵоу ҳәынҭқаррак аҳасабала ҳтәыла ашьақәгылара шыҟалаз, насгьы ҳаԥхьаҟа Урыстәылатәи Афедерациеи аԥсуа ҳәынҭқарреи реизыҟазаашьақәа рыҿиашьа. Абарҭ азҵаарақәа роуп ихаданы иқәгылаз Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса ахыҵра иазкны Аҟәа имҩаԥгаз жәларбжьаратәи афорум. Уи аартуа Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет жәларбжьаратәи аимадарақәеи аекономикатә зҵаарақәеи рзы аректор ихаҭыԥуаҩ Максим Ӷәынџьиа афорум алахәылацәа бзиала шәаабеит ҳәа раҳәо иазгәеиҭеит, афорум аҽазышәара шыҟанаҵо аҩганкгьы ԥхьаҟатәи реизыҟазаашьақәа рыҿиара еиҳа инарҵауланы арбара. Аԥсны иацызхызгаз рацәоуп ҳәа азгәеиҭеит афорум алахәыла аполитолог Сергеи Маркедонов. Иҳәатәуп иара акырӡа аналитикатә статиақәа ҳтәыла иазкны ишиҩхьоу. Иқәгылараҿы инаҵшьны иҳәеит аибашьра ашьҭахьтәи Аԥсни иахьатәи аамҭеи акырӡа ишеиԥшым, зҽызыԥсахыз шырацәоу. Я помню то время, когда я приезжал на границу Псоу в конце 90-х, и она была закрытая, там надо было ждать много часов, чтобы попасть в Абхазию. Я помню время, когда я записывался на интернет, который работал около республиканской больницы за 3 дня, и ждал мальчишек, пока они наиграются в компьютерные игры, чтобы отправить просто банальное письмо или какую-то корреспонденцию, которую я писал, находясь в полевых исследованиях и так далее. Я помню то время, когда я, некурящий человек, использовал зажигалку. Для чего? Ну, чтобы по Сухуму пройти. Вечером это было невозможно, было темно. Я помню это время. А что касается событий 2008 года, поскольку сегодня мы обсуждаем 15-летие признания, которое наступило 26 августа 2008, то первые 3 дня этой пятидневной войны, как ее называли, где-то с моей легкой руки, извините за нескромное такое рекламирование, но первые 3 дня я провел здесь, в Сухуме. Я приехал сюда с моим старшим сыном, чтобы совмещать приятное с полезным. И ловили реакцию Москвы. Все это было сложно, непросто. И позиция Москвы была непростой, неоднозначной все эти 30 лет. И, наверное, будет неоднозначной, так всегда бывает. Афорум еиҿкааҩцәас иамоуп акоммуникациақәа рырҿиаразы жәларбжьаратәи аинститут «Мир Мост» Абхазиеи Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети. Ас еиԥш зымҽхак ҭбаау афорум даара акраҵанакуеит Аԥсны азы ҳәа азгәалҭеит Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аполитологиеи асоциологиеи ркафедра аиҳабы Емма Камсаниаԥҳа. Даараӡа Аԥсны азыҳәан акы ацәажәара аныцәгьаз, дара цәырҵны иахьалацәажәоз уи краҵанакуан. Аратәи ажурналистцәа иҟарҵоз рацәаӡан аԥсуаа, аха иааины иҟаз иажәа аибашьра ианалагаз аԥхьатәи амш азы Шатунов ицәырҵра. Анаҩсан иаци иахьеи уаҵәи Маркедонов, политолог дуӡӡа, ахцәажәарақәа иҟаиҵо, уи краҵанакуеит. Гражданские площадки, создание их ҳәа абас далацәажәоит. Уи краҵанакуеит. Иара ихатә гәаанагарақәа убас ицәыригоит. Иахьахәҭоу ҳара Урыстәылатәи ахаҭарнакцәа рҿы зынӡа аҵыхәтәанынӡа иаҳамҳәогьы иара инҭырҟьаны ианиҳәо ыҟоуп. Уи даара краҵанакуеит. Урыстәылатәи Афедерациа иҟанаҵаз рацәаӡоуп, иахьагьы иҟанаҵоит, уаҵәгьы алшарақәа. Ҳарҭгьы дара ҳарзыманшәалоуп, ҳарҭгьы ҳамоуп ирацәаӡаны ҳазлаҽхәаша аҭагылазаашьақәа. Иаҳҭаху аҭынчроуп, иаҳҭаху аиҿцәажәароуп, ирманшәаланы азҵаарақәа рыӡбарахь еснагь ҳахы хазароуп. Афорум аҳәаақәа ирҭагӡаны Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысит ажурналист, аԥсихолог, аполитконсультант Алиона Август лԥылара. Уи иалахәын ауниверситет аусзуҩцәа, аспирантцәа, астудентцәа, ажурналистцәа, иара убас амассаинформациатә хархәагақәа русзуҩцәа. Иахьа ҳара ҳуниверситет аҟны имҩаԥысуеит акырӡа зҵазкуа ахҭыс. Алиона Август, август мза азыҳәан ҳАԥсныҟа дааит. Иџьоушьаратә иҟоуп лыжәлеи лыхьӡи иахьа амза иахьеиқәшәаз. Ҳара ҳзыҳәан инасыԥуп абас еиԥш иҟоу ажурналистцәа анаҳзаауа. ара декспертуп, ари зегьы азанааҭқәа зегьы ахьеиларҵәо аҟны иҟоу, аинтерес зҵоу, изҳәаша здыруа, изуша здыруа лоуп. Аԥсны иахьа илымбаӡеит, данаауагь ыҟоуп, ҳаибадыруеит, уаанӡагьы ҳаибадыруан. Иахьа ишыжәдыруа еиԥш, Аԥсны имҩаԥысуеит афорум дуӡӡа. Афорум анаҩстәи аплощадкақәа руак Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟны имҩаԥысуеит. Алиона Август иҳалҳәаша даара ирацәоуп. Алиона Август аиԥылара иалахәыз драбадырит, ирзеиҭалҳәеит ажурналистика ашҟа лшьаҿа шеихылгаз. Ижурналистхар зҭаху рацәаҩуп, аха ииашаҵәҟьаны уи зылшо акыр ачҳара злоу, есымша зхы аус адызуло, ауаа рыгәҭаҟазаара бзиа избо, иаҭаххар дмыцәакәа аус зуа иоуп ҳәа азгәалҭеит Алиона Август. Первое требование к журналистике: в каком бы формате ни подавалась информация, видео, тексты, радио, это первое, что нужно, это честность и правда. И сейчас время требует от нас этого всё больше и больше, поэтому ты отвечаешь за всё, что ты передаёшь другим. Мы сейчас в России очень тщательно работаем над этим вопросом, потому что ситуация, которая у нас развивается, вы все знаете об СВО, да, вы все знаете, я уверена, что какая-то часть молодёжи быстро поехала, да, там на Верхний Ларс, какая-то часть молодёжи поехала в Европу, и взрослые люди тоже некоторые. Это, конечно, в масштабах нашей огромной 147-миллионной страны капля в море, но это очень печальный факт. И я, так как я не только журналист, но ещё и политконсультант, на самом деле, ну, всей этой грустной ситуации, конечно, это печально, но я немножко порадовалась, что наше руководство обратило внимание на то, что же происходит у нас в информационном поле. Потому что всегда считалось, что, ну, как-то там вроде бы всё хорошо, но тогда возникает вопрос, где наш патриотизм, если люди вот так вот бросают страну, в общем, в самое сложное время. И поэтому сейчас у нас появились, ну, в том числе и поэтому как-то быстрее пошла работа и организовались специальные организации, которые работают над контентом, работают с журналистским сообществом, работают с блогерским сообществом, работают с молодёжью. Мадина Амҷԥҳа лзы ас еиԥш аиԥылара ԥышәеимдароуп, аҭыԥҳа лхазы иалылкааз, илаҳаз маҷым. Иҿыцу исаҳаз уи ауп, нас, адунеи аҿы аинформациа ауаҩы, нас, ирласны даараӡа ауаҩы иҟынӡа инаӡоит, убри аинформациа ауаҩы дақәныҟәартә еиԥш, убри аинформациа дазнеиртә еиԥш, ииашаны идиркыларц азыҳәан, ииашаны ҭакԥхықәрала инагатәуп, ҭакԥхықәрала иазнеитәуп аинформациа ашьҭра, мамзаргьы аинформациа иашамкәа иушьҭыр, уаҩгьы дымҩахнаҟьар ауеит, ииашамкәа идикыларгьы ауеит. Иара убасгьы сара сазааҭгылеит ажурналистикахь шьаҿа ихызгеижьҭеи рацәак шымҵуа, аха лара ус лҳәеит, ажурналист данилак ауп ажурналистика анилало лҳәеит, избанзар ус дазааҭгылеит лара, хышықәса анӡхыҵуаз инаркны абри амҩа лысххьан ҳәа. Саргьы саназхәыц даараӡа иџьасшьеит, аха лажәақәа даара аинтерес рыҵоуп. Урыстәылатәи Афедерациа Аԥсны аҳәынҭқарра ахьыԥшымра азханаҵеижьҭеи 15 шықәса аҵра иазку афорум аус ауеит ҩымш. Лаура Қаԥшьԥҳа, Асида Малиаԥҳа, Инал Ӷәынџьиа, Алықьса Гәхаа, Заур Кәарҷиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университети акоммуникациақәа рырҿиара Урыстәылатәи икоммерциатәым автономтә еилаҭҵаарадырратә институти рыбжьара ԥхьаҟатәи агәҭакқәа рзы апротокол рнапы аҵарҩит. Уаҟа иазгәаҭоуп еицырзеиԥшу аҭҵаарадырратә программақәа рынагӡара, аҭҵааҩцәа қәыԥшцәеи аспирантцәеи арҵаҩцәеи разыҟаҵара. Апротокол рнапы аҵарҩит Максим Ӷәынџьиеи Валентина Комлевеи. Это соглашение важно и для нашего института, и для университета, потому что оно позволит нам развивать программы научной мобильности для молодых учёных, проводить совместные исследования, оно позволит нам развивать научные коммуникации. И для нас это очень важно, тем более, что Институт развития коммуникаций обладает очень высочайшей экспертизой, у них есть представительство. И поэтому я считаю, что этот протокол о намерениях, он повлечёт за собой полномасштабное соглашение и, я уверен, очень активную, взаимовыгодную работу и сотрудничество. И мы всегда будем рады видеть в стенах нашего университета таких специалистов, как Валентина Вячеславовна. Аԥсны адәныҟатәи аусқәа рминистрра амедиацентр аҿы имҩаԥысит аминистр Инал Арӡынбеи аплатформа «Аԥсны ԥхьаҟатәи аԥеиԥш» алахәылацәеи астудентцәеи реиԥылара. Уи убасгьы далахәын Аԥсны иҟоу Урыстәыла ацҳаражәҳәаҩ Михаил Шургалин. Аиԥылара азкын Урыстәыла Аԥсны аҳәынҭқарратә суверенитети ахьыԥшымреи 15 шықәса ахыҵра. Абжьаратә занааҭтә ҵаразы Москватәи актәи Урыстәыла зегьтәи афорум аусура иабзоураны амеморандум анапы аҵаҩын. Уи хықәкыс иамоуп аҵаҩцәа амҩатә ԥҟарақәа инарҵауланы дырҵара. Аинтернационалтә бригада «Пятнашка» аруаҩ Алиас Аҩӡба Урыстәыла аҵара аминистр Сергеи Кравцов ицхырааҩс дҟаҵоуп. Ҭаҭарсҭан аҳҭнықалақь аусура иалагеит адипломатцәа қәыԥшцәа афбатәи рфорум. Уи иалахәуп 40 тәыла рхаҭарнакцәа, дара рхыԥхьаӡараҿы иҟоуп Аԥснытәи адипломатцәагьы. Афорум еиҿнакааит Урыстәыла адәныҟатәи аусқәа рминистрра адипломатцәа қәыԥшцәа рхеилак. Ацхыраара ҟанаҵеит Ҭаҭарсҭан аҿар русқәа рзы аминистрра. Аԥсны адемографиатә шәарҭадара атемала асоциал-економикатә ҭҵаарадыррақәа рцентр астолгьежь мҩаԥнагеит. Уи аиԥылара иалахәын еиуеиԥшым аусбарҭақәа русзуҩцәа, аҵарауаа, ҳтәыла ақыҭақәа рхаҭарнакцәа. Ажәабжь иацырҵоит ҳкорреспондентцәа. Аԥсны агәабзиарахьчара аминистрра аҵыхәтәантәи хәышықәса рзтәи арбагақәа рыла ҳтәылаҿы ииуа рхыԥхьаӡара еиҵахеит. Иҟоуп ҳреспублика аҟынтәи Урыстәыла ицаны ахәышәтәырҭақәа рҿы ахшара зауа, аха убарҭ ахәыҷқәа рхыԥхьаӡарагьы ацҵаны Аԥсны азы арбагақәа лаҟәхеит. Макьанагьы ҟалап, абри ҟаҵатәуп, абри ҟаҳамҵар ада ԥсыхәа амам ҳәа аҳәара ҳцәуадаҩуп. Ахеилакра аҭахуп. Ахәыҷы диит мацара азхаӡом, адемографиа ҳәа ҳанахцәажәо, ахәыҷы диит ҳәа мацара акәӡам, ахәыҷы диир, дахьиз, абри асоциалтә иҭаацәара, игәылара, дахьышьақәгылоу асоциалтә структура зеиԥшроу. Ауаҩы ахәыҷы диит, аха даҳзааӡома? Ҳҳәынҭқарра роума, ҳуаажәларра роума, аԥсуаа рзоума, егьырҭ рзоума, ишԥасҳәари, дыцхырааҩны. Астолгьежь аҿы иҳәан, адемографиа апроблема зхылҿиаауа амзызқәа шмаҷым, иҟалап аҭаацәара аԥҵара, ахәыҷы рацәа рааӡара, асоциал-економикатә мамзаргьы аетикатә ҵаҵӷәы амазар ҳәа азгәаҭан аиԥылараҿы. Убасгьы ирҳәеит, аҵыхәтәантәи ашықәсқәа рзы ргәамбзиара иахҟьаны ахшара змауа аҭаацәарақәа шеиҳахаз. Уи анаҩсгьы иазгәаҭан аԥсуа қыҭақәа ҭацәуа ишалагаз, аиҳабыратә абиԥара роуп уаҟа еиҳараӡак иаангыло, егьырҭ ақалақь ахь рхы дырхеит. Аҿар рхы анырзныҟәымга, рҭаацәа рызныҟәымга ицаз рацәаҩуп. Абрахь иааз ҳара ҳҿар 300-ҩык инареиҳаны, иахьа иҿианы, агьырахь инхоит, Ӷәада инхаӡом. Ҳа ҳзын уи даара ицәыӡ дууп. 87-ҩык ҳҟынтәи атәанчацәа 121-ҩык ыҟоуп, ҳәсеи-хацәеи. Иаанхаз аарыхра зылшо адгьыл иқәаарыхуа, нас, аҿарацәагьы, нас, хәыҷык зхы иахәо 115-ҩык ҳамоуп. Ашкол хәыҷқәа 33-ҩык ҳамоуп, ҵыԥх нулевой класс ҳәа изышьҭоу хҩык ҳаман, сынтәа ҳақәгәыӷуеит ԥшьҩык ахәыҷқәа цоит ҳәа, акызаҵәык афбатәи акласс ҳамаӡам. Иазгәаҭан аҭаацәара аԥызымҵаз рхыԥхьаӡара шырацәоу, ақыҭақәа рхаҭарнакцәа рҭагылазаашьа зеиԥшроу иалацәажәеит. 25 шықәса зхыҵуа инаркны 60 шықәса зхыҵуа рҟынӡа аҭаацәара иаламлац 60-ҩык ҳқыҭаҿы иҟоуп. 2017 инаркны 2023 шықәса, 7 шықәса рыҩнуҵаҟа ҳқыҭан ииит 30-ҩык ахәыҷқәа. 2017 инаркны 2023 шықәса рыҩнуҵаҟа ҳқыҭан инхоз рыԥсҭазаара иалҵит 60-ҩык ауаа. Жәандыԥшь ақыҭа дуӡӡаҿы актәи акласс ҳамаӡам, аҩбатәи акласс ҳамаӡам, афбатәи акласс ҳамаӡам. 30-ҩык ҳахәыҷқәа Жәандыԥшь иалганы Аҟәаҟа иааргоит, Гаграҟа иргоит, Гәдоуҭаҟа иааргоит. 27 аҭӡы ыҟоуп ақыҭа иалҵны ицаз, иҟоуп убас еиԥш аҭаацәара, ан лымацара дахьыҟоу, аиҳәшьцәа рымацара аҩны иахьтәоу, аԥҳәыс еиба дахьыҟоу, усгьы даҽа 15-ҩык. 10 шықәса рыҩныҵҟа Аӡҩыбжьа иит 80-ҩык, иԥсит 175-ҩык. Актәи акласс ахь ицеит 10 шықәса рыҩныҵҟала 103-ҩык. саԥхьан, сынтәа ашықәс 11 класс иалгеит бжьҩык, актәи класс ахь иаауеит 10-ҩык, 11-ҩык аауеит ҳәа ҳгәыӷуан, аха ҩыџьа Аҟәа ҟаҳҵоит рҳәеит, абас иоуп ҳҭагылазаашьа. Сынтәатәи ашықәс ҳҳәозар, мзы ҵхьеит, фҩык ԥсхьеит, ҩыџьа иҿарақәаз 40 шықәса зхыҵуа, макьана аӡәгьы дмиӡац Аӡҩыбжьа ақыҭа. Уажәы иҳамоуп 394 нхарҭақәа ара ҳаҩсҩы ишырҳәаз еиԥш, аха ихуп, рыҩны иҟоуп 345 ҭӡҩык. Убырҭ рахьынтәи зегьы ҳгәы ҳзырхьуа иҳамоу 77-к аҳәса змам аҷкәынцәа. Ақыҭа иҟоуп, ауаа аԥсырала 115-ҩык ыҟоуп. Аиԥылараҿы адемографиа азҵаара ган рацәала иазнеит. Аԥсны аҵара аминистрра арбагақәа рыла ҳтәылаҿы 153 ашкол ыҟоуп, урҭ рахьтә ақалақьтә школқәа 41, урҭ рҿы 17 000-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа ҭоуп. Ақыҭақәа рҿы 112 ашкол ыҟоуп, урҭ рҿы 10 000-ҩык инареиҳаны аҵара рҵоит. Иазгәаҭан аԥсуа бызшәала ацәажәареи уи ахархәареи есышықәса ихьысҳахо ишалагаз. Амра Зарандиаԥҳа, Лилиан Маршьанԥҳа, Аԥсуа телехәаԥшра. Иван Папасқьыр ихьӡ зху амилаҭ библиотека Александр Солженицын иҩны аҟнытә ҳамҭас иарҭеит ашәҟәқәа. Ҳара ҳфонд ҳхаҭәааит асахьаркыратә литературеи аҭоурыхи арҵага цхыраагӡақәеи, иара убасгьы аҟазареи акультуреи ртәы зҳәо алитература ала ҳәа азгәеиҭеит амилаҭ библиотека аиҳабы Борис Ҷолариа. Ҳдырраҭара ахыркәшамҭазы ишәҳардыруеит амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауа ала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьарӡанакуа ҭыԥқәак рҿы ақәа леира алшоит. Уахынла 22, 27, ҽынла 32, 37 градус ишоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 29 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Ҳаибабоит аурыс ҭыжьымҭаҿы. Ҽаџьара иашәымган.